Ó musolmanor jomaat ól, fuar bou banaibá de íba, ek nombor mazé nomazi ne sabiya. Ki ne sabi? Toi nomazi ne nái, toi lamba cíyattu, Baluhalittu bou anidde, íba keéngorí buziyum? Dhakor dhakor manúic ólottu fusár loi beiya, íbar maa nomazi ne, hála nomazi ne, boinar uggúa biya di diba, nomazi ne saiba. Ek nombor ki? Nomazor gun asé de íbar nekkar ne bodkar? Tóile ze maiyafua fara fara dhong dhong goré, ze maiyafua fara fara gúrafira gorát táke, maiyafua íba nomazor thaimot duanot, maiyafua íba nomazor thaimot zodi bollokot, maiyafua íba nomaz forer né osai? Forer né? Tóile maiyafua zibár bútore nomaz nái, íba zodi tui thiañ sai biya gorós de óile, Allar kosóm, íbattú nekkar fua bair no óibo, íbattú gunda, canda, modkur, yabakur, babakur, íbattú zati zuati fua bair óibo de. نتیجہ کیوں کر اچھا نہ ہو جب تک کمال اچھا نہیں، بویا تخم اچھا تو کب پاؤ گی پھل اچھا۔ Lukman Hakim alaihissalatu wassalam, Urdu dusuri ma ekkán gótona leikké de. Uggúa jahelor átor mazé bóle ham gorér. Kiyór átot? Murokkó jahelor átor mazé. Íba to nekkar manúic Lukman Hakim alaihissalatu wassalam. Íbare de asé ki goittó sar? Íbar ham ín íbattú gom no lar, íbar adot ín íbattú gom no lar, íba sob somoi burai gorát táke, musolmanor ham buraittú rukon, añí uggúa gulam, íbare añí buraittú keéngorí rukiyum? Tóile mouka tuar, tuar, tuar. Eddin hoódde, "Ó Lukman, zominor mazé zaiyóre hodún giyó cíçi de goi." Borabor dhoilla uçí di. Hotá buijjó né ze? Ezzonore ezzone maf gorí no di. Mor muhtaram buzurg dustó, Gozuwaye Bodor, Gozuwaye ki ze? Bodoror zuddó hoó diri. Bodori sahabi unor alok mortoba. E Gozuwaye Bodoror mazé Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu, den saidottú uggúa gura fua, ban saidottú uggúa gura fua, Muaz odde Muawwes, dunuwa bái, cúddor bái. Muaz odde Muawwes. Abdur Rohman ibne Aufe sinta gorédde mone mone, "Une añáre ki modot goríbo, náki añí unore basaiyum, gura gura fuain? Añí ki zuddó goríyum, náki unore basaiyum? Une ki añáre modot goríbo, náki añí ki goijjum?" Sintat fori giyói. Etónor mazé ezzone hoódde, "Sasa, Abu Jehelore sinó né?" Abdur Rohman ibne Auf hoódde, "Tui gura fua uçá. Ítar nam fúnile maiyafuaindór fecáb bair ói zagói. Dhoore faihána gorí féle. Tui ítar hotá ken fusár lor?" Etónor mazé hoódde, "Sasa, añí fúinni de íte añár Rosulore beci duk diyé, añár Rosulore beci hoctó diyé. Aziya noóile añár moot óibo, ar noóile tará añí céc gorí diyum." Mor muhtaram buzurg dustó, Abdur Rohman ibne Aufottún bóle dilor mazé ekkána gorí bol aiccé. Ar zon asé de hoódde, "Sasa, Abu Jehelore sinó né?" Abdur Rohman ibne Auf hoódde, "Ki ti?" "Íte de añár nobire, añár Rosulore beci duk diyé, beci hoctó diyé. Ó sasa, aziya zodi añár foran tar dóilla añí tare sári no diyum, sári no diyum." En hoói no tore bóle, e Abu Jehele hátar lain gorí dedde, gúrar uore, áñti fan gór. Abdur Rohman ibne Aufe dekí, gura fuar gúrar dendha gor gura do futu. Ui bawa, tuáñra zibár nam buzar loiyó, zibá u bawa, icára gorí dahái diyé de. Hoilla ciyaror dhoilla bóle dúri zai, dada ónor fuadi fuadi. Fua ibá gura de, lon no fadde. Gurar theng sai mari meçit félai diye. Ar zon asé de bóle dúri zai, gordona sai mari jahannamot foóñsai diye, subhanallah. أشداء على الكفار. Musolman hoódun, imandar hoódun, kaferor mukabelat dóroné norom. Hoódde huzur, ítarattú niukliyar accíl. Musolman hoóde ibá átiyar loi dóro no. Musolman hoóde ibáttu sóingo beci táile dóro no. Musolmanor iman zodi dóro óiye de óile, fura duniyar cókti musolmanore norom gorí no fare. Imani cókti zodi barik óiye de óile, Hozorot Ibrahim Kholilullah, íbar fúañti manúic beci accíl né hom accíl? Íba ekzon no né? Ibrahim aláihissalam hozon? Ekzon. Fura duniyair kafer bekkún. Ibrahim aláihissalam ostor accíl né? No accíl. Nomrudottú ostor yó accíl, fáñti yó accíl, sóingo yó accíl. أنا ربكم الأعلى. Hudai dawa goijjíl, pawar accíl, adunik ostor accíl, bekkín accíl. Mogor Ibrahimottún fáñti yó nai, sóingo yó nai, ostor yó nai. Na buzó? Mogor accíl de ki? Iman. Ki accíl de? Imanor cókti accíl. Kiyór cókti? توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Fura duniyai bekkún muhálef, ostor yó no accíl, no accíl. Nizor zormodata bafottú muhálef accíl. Ibrahim aláihissalamor bóle bafe din rus birani hána hodún fagai muttire dibolla di feçáiye gor. Mutti hána dere. Ibrahim aláihissalam logiyé, loi zai baade hoódde, tura mati no zane de nai zani, hái no faribi de no zani, mogor añárar bafmaye de asé tuáñrare hábaito hoiyé, hábaibolla aiccí, há, noóile céc. Mor muhtaram buzurg dustó, Ibrahim aláihissalam bekkúnore báñgi kuruillán gordonot bazai di raikké. Fusár lodde, من فعل هذا بآلهتنا؟ E hone goijjé de? Ibrahim aláihissalame no dhorai. قامت لا أبالي فاتقوا. Nomrud hoódde íba zalem, e zomanar supar pawar, fura duniyai Nomrudor ikká, Ibrahim aláihissalamor ikká honikka nai. Mogor tarfore no dhora, Ibrahim hoódde Nomrud, dhoóñr uar hotá no mane de, báñgi félaiye de. Furai di saiyé, norom gorí faijjé né? Ziyólot di saiyé, gorí faijjé né? No fare. Kiyá? Ibrahimor imanor pawar asé de tolla. Kiyór pawar? Aijja fura duniyar musolman beci, mogor imani pawar nai de tolla. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑ سی زندگی، جینا سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Sáhabi ókolottún adunik ostro no accíl, sáhabi ókolottún pawar no accíl, mogor imani cókti accíl de tolla. Boro boro kafer ókkolore sáhabi ókkole théngor tole rakí faijjé. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, musolman hoódun أشداء على الكفار, Kaferor mukabalat beci doro. Ó musolmanor jomaat, iman zodi mozbut óiye de óile, ostoro no laibo, komota no laibo, soinyo beci no laibo. Iman mozbut ola zodi, duwa uggwá zodi maçot nelot de óile, fura duniyar kafer beggún mogul ói zaiboi. Sáhabi ól beci accíl né kafer beci accíl? Sáhabi ólottú ostoro accíl né náki no accíl? No accíl. Gozuwaye Bodoror máze ostoro sára, uitaráttu bekkúnottú ostoro accíl. Tarforó faijje né no fare? No fare. Ki accíl de? Sáhabi ólottú ostoro no táileyó, fáthi no táileyó, mogor imanor cókti accíl, subhanallah. Kiyór cókti accíl de? Allah formadde, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين." Allah hoódde, tuáñra zodi háñti muúmen óiye de óile, no dhoraiyó, hímmat no háraiyó, perecan no óiyo, niccoi, niccoi tuáñra zitiba, subhanallah. Ki óiye de óile? Muúmen óiye de óile zitiba de. Tóile añára muúmen boinní niya, mor muhútaram buzurg dustó, hoilam dua, Hozorot Salaba Ansari rodiyallahu taala anhu, maiyafuar át sai dóri dhoore, "إذا سرتك سيئتك، إذا سرتك حسنتك، وساءتك سيئتك، فأنت مؤمن." Muúmen hodibattú nek amol goille gom lage, bála amol goille gom lage, bura amol zodi gora giyé de óile, dilor máze ocánti foida ói zagói, subhanallah. Salaba Ansari rodiyallahu taala mura goillói. Said ibne Abdur Rohman rodiyallahu taala górot aiccé, fusár loiyé gótona endilla. Ibá ekcen loibolla toiyar no. Hoódde cóitanor duhát bazi goijjé deri, Allattú maf sailé Allah pake maf dibo bóli ói. Salaba Ansari rodiyallahu taala anhure tuwai tuwai loi a. Añára óile laçí loi loilum de. Keén asé? Ar muhútaram buzurg dustó, lamba gótona. Salaba Ansari rodiyallahu taala anhure tuwai anér. Ibá hoódde, "Bái, no zaiyum. Allar Rosulore keéngorí añí muk deháiyum?" Salaba Ansari rodiyallahu taala anhur cánor máze Kuran nazil gorí, toi mosóidor máze dóri aní, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam fozoror nomazor máze Alhakumut Takasur forer, ayat uggúa foijjé, kiskisan uggúa maijjé, ar uggúa foijjé, kiskisan ar uggúa mari, tesaror máze duniyattú fura giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mor muhútaram buzurg dustó, sáhabi hoddún guná gorónor baade ítarattú ocánti óido náki cánti lagito de? Keén asé? Yá mor muhútaram buzurg dustó, añárattú zeto guná gorí toto gom lage, nek amol añárattún fuza lage. Buza za de añára aijjó muúmen no boni, muúmen no boni. Muúmen boinní né? Mor muhútaram buzurg dustó, Allar Rosulor dorbaror máze uggúa maiyafua aiccé. Maiyafua íba cóitanor duhát bazi guná goijjé. Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, inni zanaitu fattahhirni." Ya Rosulallah, añí onno fai zena gorí felaiyí. Zenar oforad, marattok oforad. Ya Rosulallah, biyata maincé zena goríle, ibá Allar hañsé touba goríle, touba ibá loi maf no ó. Biyata maiyafua morotfua zodi zena goijjé de óile ítarar touba óilde, sína foijjonto gari fattór mari mari ki gorí felon? Mari felaiyé de óile oforad yián ki ói zaiboi? Maf ói zaiboi. Mor muhútaram buzurg dustó, maiyafua ibá hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, Allah Rabbul Alamin tin kisíma maincólla hotá no hoibó de re. Ek nombor mazé shaikhun zan. Illa bura maiyafua morotfua zudi zena goredde óile, kiyamotor maçor mazé guná yián loi zudi házir óiye de óile, Allah bóle manúic loi hotá no hoibó, Allah itarare maf gorí no dibó, itarar uzu rahmotor nozore no saibó. Ya Rosulallah, ya Habiballah, añáttu beci dhor lager, añí guná gorí felaiyí, one añáre ekka pak gorí do na, añáre ekka gunár sáza di, akérator azabottún basai lo na, basai lo na. Rosule hoódde, ki hoiyódde tui? Cehera firai felaiyé. Maiyafua beçattú zai hoódde, ya Rosulallah, añí zena goijjí, añáre ekka one dura mariyóre pak gorí do. Rosule abbar cehera firai felaiyé. Eke eke sairbar, sairbar dase cehera firanor baade Rosule hoódde, ó maiyafua, tui zena goijjódde yíanor dolil asé né? Maiyafua hoódde, ya Rosulallah, ya Habiballah, añár feçor mazé zenar bacca asé, ar dolil no laibo, document no laibo. Rosule hoódde, thík asé, tui zena goijjós, tore sáza diya zaibo, dura mara zaibo. Mogor tor feçor mazé asé de bacca íba nispap, íba duc no goré, íbar oforad nai. Tore zudi dura mari de óile, fua íba mori zaiboi, etolla tore dura mara no zaibo, tui zagói, fua óile abbar ac. Fua íba óile ac, zagói. Maiyafuare durai diyé, maiyafua íbattú eén ocánti foida óiye de, kiyá mumen de etolla. Maiyafuar bacca ói giyói, bacca íba kulot loi abbar aiccé. Rosulore hoódde, ya Rosulallah, añáttu ze bacca feçot accíl, bacca íba ói giyói, yián añáre sáza di faribá? Allar nobi formadde, ó maiyafua, uggúa maattú nizor fuare 2 bosór, 2.5 bosór foijjonto dud hába foré, maar bukot dud hába foré, fua íba dud sára foijjonto tore sáza diya no zaibo, zagói. Maiyafua górot giyói, fua íbare dud sárai, átor mazé ruthi di, Allar nobir dorbarot hoódde, ya Rosulallah, ya Habiballah, añár fua íbattú nohón añár dorhar nai, tula hána hái fare, nizor hána nize hái fare. Ya Rosulallah, one añáre dura mari faribá? Allar nobi sáhabi ólore oçal di, maiyafua íbare gari rocom mari, duniyaittún hótom gorí diyé, subhanallah. إذا سرتك حسنتك وساءتك سيئتك. Rosule formadde, ó musolmanor jomaat ól, e diyan gun zar bútore táke manúic íba háñti mumen. Ek nombor mazé nek amol goille gom lagon, bura amol zodi gora giyé de óile dilor mazé ocánti lage de. E diyan gun zodi asé de óile, فأنت مؤمن. Manúic íba bóle ki ze? Mumen. Emot tará mumen boinné de sai. Zeto sokka kelai fari eto gom lage. Nomazor thaim mazé zuwa kelaile gom lage. Azan fúnile ocánti lage. Dawot dile ocánti lage. Waz hoile ocánti lage. Tóile buza zar de musolman, musolman boni tái faribi, Allar dorbarot háñti mumen boni uçí no faribi. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Allah Rabbul Alamine imandar maiyafua morotfuare dak diyóre hoódde, ó iman ainno de maiyafua morotfua, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Tuáñra nize yó jahannamor oinottún baso. Allaye hoódde, tuáñra nize yó kiyottú baso? Jahannamor oinottún baso. Kiyá? Jahannamor oin beci tez. Jahannamor oin ki ze? Beci tez, hondilla tez hoi faro ze, jahannamor bóle ebbe hom azab dibo de uggwá manúic. Oinor ekkán sum, oinor sum hoilé buzó né ze? Uggwá oinor hoila dóro na. Oinor uggwá hoila dui théngor tallar mazé dúa dibo de. E théngor talat uggwá, e théngor kiyót uggwá. Ebbe hom azab dibo de ibáre. Oin bóle illa tez óibo de. Allar nobi formar de, ó musolmanor jamaat, oin ibáre furi, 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 matár bóle mogozore, matár bóle mala fari bair gorí félaibo. Subhanallah. Illa tez. Jahannamor oin, Allah Rabbul Alamine jahannamor oinore bóle 3000 bosór zali tez goijjé. Ho házar bosór? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوقد على النار 1000 سنة حتى احمرت. Rosule formadde, foila bóle 1000 bosór zali lal goijjé jahannamor oin. Ar 1000 bosór zali jahannamor oin bóle sada goijjé. Ar 1000 bosór zali jahannamor oin Allah Rabbul Alamin, فهي سوداء, jahannamor oin beci hala, كالليل المظلم, andár raitor dóilla. Kiyór dóilla asé? Andár raitor dóilla. Allah Rabbul Alamin e jahannamor oin bóle toiyar gorí raikké de. Gunagar maiyafua morotfua Allah, وقودها الناس والحجارة. Jahannamor oin beci tez. Allah formadde, ó iman ainno de maiyafua morotfua, tuáñra nize yó jahannamor oinottún baso. Nize yó jahannamor oinottún baso. Jahannamor oinottún keéngorí basim? Jahannamor oinottún basibálla diyan ham, Allar hókum mani sola, Allar hókum mani sola, Allar naformanittún basa, Allah mana goijjé de ín no gora, Allah hókum goijjé de ín gora. E diyan ham zodi gorí de óile, añára jahannamor oinottún basi faijjum. Ín zodi no gorí de óile, Allah mana goijjé, Allaye mana goijjé de ham ólore zodi añára gorí de óile, Allah hókum goijjé nomás foribálla, nomás forí né? Kiyá hoó ze? الصلاة عماد الدين. Nomás bóle dinor thúni. Nomás kiyór thúni ze? Aijja añára musolman dabi gorír. بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Uggwá manúic musolman dabi goitté, musolmani bóle foundation fañssán sis, óman ze? Ek nombor mazé kolimaye cáhadotore fora. Kolimaye cáhadotore ki gora ze? Fora. Dui nombor mazé kolimar fore, وإقام الصلاة, nomás fora. Dui nombor mazé imanor fore, fottí uggwá musolmanor uore dui nombor daitto, main uddecco foros óilde, yián óilde ki ze? Nomás. Aijja añár muhtaram buzurg dustó, aijja házar házar musolman pakka nomazi uggwá asé né? Asé né ze? Nomás no fora yián beci oforad. Duniyait naformani bekkín ek dhákottú dile, e hottó nomás no forar oforad yián ek dhákottú dile, nomás no forar oforad yián dhoóñr óibo ya. Nomás no fora yián ki? Aijja zodi musolmanor jamaat iman aní boi roilam, kolma fori boi roilam, añára zodi nomás no fori de óile, Allah hoódde jahannamor oinottún basi no faijjum. Basi faijjum né ze? Etolla jahannamor oinottún basibálla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, Ó musolmanor jomaat ól, jahannamor oilottún zodi basito mone hoódde óile, tuáñrattú nomaz fora foribó, Allar hókum mana foribó. Allar hókum mani solodde óile, fañs ottó nomaz forodde óile, Allah mana goijjé de háramottún basodde óile, jahannamor oilottún basi jonnotor girós boniba, girós boniba. Tóile Allaye jahannamor oilottún basito hoór mani Allar etaat goríballa hoódde, Allar hókum maníballa hoódde. Allah hoódde, tuáñra nize basile noóibo, wa ahlikum nara. Aziya mor muhútaram buzurg dustó, aññí bafe tin dinna háçir, silla háçir, bála amol gorír, mogor añár fua uggúare zuwa kéla lagai di, maiyafua uggúa beforda soler, góror mazé hon aiyér hon zan isab nái. Éilla hodin gór asé né nái ze? Mogor mor muhútaram buzurg dustó, Allah formadde, wa ahlikum nara. Tuñí nize yó Allar hókum mano, tuñí nize yó Allar etaat goró. Wa ahlikum nara. Tuáñr górot asé de bou, fua, bacca, ítarare yó Allar hókum manabo. Tuñí zen Allar oçal manor, ítarattúno Allar etaat gorá foribó. Zodi tuñí basila, ítarare no rukó de óile, ítara tuáñre thani thani jahannamot loi zaibói. Allah Rabbul Alamine formar, kiyamotor maçor mazé bóle maa bafolla kec goríbo fúziyain de. Allare hoibó de, "Rabbana difaini minal azabi wal'anhum la'nan kabira." Ó Allah, aññí zuwa kélailam de, sókka kélailam de, beforda sollilam de, mod háilam de, gaza háilam de, añár babottú zeddúr daitto accíl, eddúr loi añáre no ruké de, difaini minal azab. Añár baf mare dui gunna do, dabol do, hone hoibó de ze? Fúziyain de hoibó de, "Wal'anhum la'nan kabira." Aró Allah Rabbul Alamine formadde, Allare bóle hoibó de, "Tahta aqdamina liyakuna minal asfalin." Ó Allah, ítarare dabol de, dabol de, añárar tole de né, añárare tarár uore de. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, aziya ze fúziyaindolla bóli eéngorí duk gorír, unoré zodi añára jahannamottú no basai de óile, aññí nize basiyóre ham no óibo, une añárare thani thani jahannamot loi zaibói. Etolla Allah Rabbul Alamine formadde, "Wa ahlikum nara." Tuáñra nize yó jahannamor oinottún baso, tuáñrar fúziyaindore yó baso. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra nize yó nomaz foro, tuáñrar fúziyaindore yó nomaz forabo. "Muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sinin." Allar Rosule formadde, bamma tuáñra nize nomaz foro foro, fúziyain 7 bosór óile ítarare nomazor hókum goró, 10 bosór óiye de óile nomaz no foille baijja baijja nomaz foro ya. Sai aziya hon bamma óiye, aziya uçédde fuainún rastar mazé óba azi, gari hodin saladde, ekka ekka dhoórodde, zibá mattó hot fore, ustad no manedde, hoçé tuli dedde, gar uore tuli dedde. Ó musolmanor jomaat ól, aziya eéngorí fuaindóre eri di raikkó de, kiyamotor maçor mazé fuainúne ek nombor aññí bafore loi zaibói. Etolla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "Iza wulida man wulida lahu waladun falyuhsin ismahu." Fua uggúa óile maa babottú tinnán hók. Hoón ze? Ek nombor mazé fua uggúa ói mottor, "Falyuhsin ismahu." Cúndor sai ekkán ki raká foribó? Nam raká foribó, maa bafor hók. Dui lombor mazé wa adabahu, fua íba. Ek lombor mazé cúndor nam, dui lombor mazé fua íbare din cíka foribó, adob cíka foribó, ahlak cíka foribó. Ki cíka foribó ze? Yara ahlak cíkaito. Añára nize yó sair, ek dhákottú uggúa loi, ar uggúa uggúa loi, mobail za cíkai de. Mobailor mazé adob cíka de né beadob cíka de? Kiyá? Mobailor mazé gom finda de né náki hóraf finda de? Kiyá hoó ze? Ó musolmanor jomaat ól, accá, kol babole andá óse cami, cúru bála óile céc bála de. Kiyá hoó ze? Fuaye hoó de íba aijjó atha. Kiyá hoó ze? Guri. Guri sino no ze? Guri loi, guri hodin banaiyé, solor guri. Dú fiça banai faribá, luçi fiça banai faribá, ziín mone hoó banai faribá, sói fakkún banai faribá. Zedin banaitó saá guri loi banai fare no fare, gurittú dú fiça ói giyói, dú fiçáre báñgi hoó de luçi fiça banai faribó né? Yá yó gura fuain hoó de atha, fua íbare muhaddes banai faribá, mufti sáb banai faribá, mastor sáb banai faribá, dhaktor sáb banai faribá. Ítara zodi cúruttún ze lainot diyó lain yían bonibo. Añára zodi cúruttún zodi fua íbare nas gan dahái dahái, fua íbare zodi beadob banai dóile, fua íba dhoóñr óile aññí edde omore beizzoti goríbo. Etolla Rosule formadde, wa adabahu, dui lombor mazé, ó musolmanor jomaat, maa bafottú dui lombor mazé nizor fuaindóre din cíka foribó, ahlak cíka foribó, talim diya foribó. Ki diya foribó ze? Yá hodún asé de bazi, iskul no foraito hoiddé no. Iskul foron mane foroz. Jeneral cíkka, injiniyari cíkka, duniyar zedún teknoloji elóm asé, iín cíkon mane foroz. Mogor age ki cíka foribó? Din cíka foribó age ki? Añára musolman hísabe añárattú iman age né náki duniyai age? Iman age. Fua uggúare beinna fozorot óite 8ta foijjonto huzurore moktobot gosai do. Yar baade asor ottó foijjonto Bormis foro, Inglis foro, bada nai. Yá hodún asé de, fozor ottór mazé moktobot no di feçai, beinna fozoror mazé private forai fela di feçadde musolman. Aziya tuáñr fua uwá iman cíkke né, nomaz fori zane né, Kuran fori zane né, talim gorí zane né, uzur foroz zane né, gusol foroz zane né, fusár loila né hoó zai? Fusár loila né? Hoó de no, ite macállah, añár fua íba hoó de Inglicor mazé beci th goré, ki goré bóle? Hoó de direct feraille hotá hoiyé de, halla hotá hoiyé de, feraille hotá hoiyé de, tui de asé engori borai goródde. Hoboror mazé zaile matar, من ربك وما دينك پوچھا کرے گا، 40 قدم پیچھے آ کر زندہ کرے گا۔ Hoborot zaile what is your name fusár loibo né? Hé? Ere Ingrazi fusár loibo né? Añár fua de Cina báca zane, añár fua de asé Japani zane. Hoboror mazé zaile Japani no laibo, Ingrazi no laibo, ekmatro fusár loibo de, من ربك وما دينك پوچھا کرے گا، 40 قدم پیچھے آ کر زندہ کرے گا۔ Ó musolmanor jomaat, hoboror mazé zaile Ingrazi fusár no loibo, Inglis hotá zane né fusár no loibo. Ek nomboror mazé fusár loibo de, tore faloiya, háboiya Rob honnúa accíla? Yar fuain zubonottú fusár loile hoi fare né? Ítarar hotá hoódde né. Aññí edinna waz ekkánor mazé giyí diya, añár bái giya midiya ya só só Allah kena. Sábi hár hoóde maiyafuaindóre bóle. Sábi hoóde añáre. Ó bazi, hoborot. قدم سوی مرقد، نظر سوی دنیا، کدھر جا رہا ہو، کدھر دیکھ رہا ہو۔ Hoboror mazé ek théng, zominor mazé ek théng asé. Musolmanor fua sábi hare hoó, iman hare hoó, ozur foroz, gusolor foroz, toyomumor foroz, zindigi goródde dua uwá no zano. Cámi istiri miliyóre dua sairgúa fua uwá aila, Dua fora fora di, hoó de huzur, illa hoósara. Dua uwá aiyé né? Cami istiri ze fottí rait dola ór, uggúa dua fora fora aiyé né? Hoó de huzur, ín no aiyé. Te fuain ó ki no ki óite hoó de. Kiyá hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, ma bafottú ek nombor nam, dui nombor mazé wa adabahu, fua ibáre adob cíka foribó, din cíka foribó, iman cíka foribó, Islam cíkka diya foribó. Tin nombor mazé fa iza balaga falyuzawwijhu, balek óiye de óile biya diya foribó. Ma bafottú fua juan óile bafottú buzá foribó. Kiyóttu buzá foribó? Ya hodún baf asé de no buzé. Baf hodún asé de ki? No buzé. Íte raitta górot no zar de yián tuáñttú buzá foribó to. Añárar madrasar dhake uggúa fáñci háiye de onora fúinno né? Fua ibár góthona. Íte biya gorai dibolla baf mare muazzenor átot de fua bái. Hár átot? Muazzenor átot de fua bái. Baf ma ínoré elóu no goré, ma ekka salak. Zer fua uggúa asé de bóle, Malaysia ola no faile biya no de. Hoó de añí zetodin biya no di, etodin tolla ki no ainnúm. Íte hoó de añí no táikkúm, ekku to fáñci hái mori giyói. Allar nobi formadde, "Fa iza balaga falyuzawwijhu." Ó ma baf ól, fuain zodi balek óiye de óile, tuáñrattú fua ibáre biya diya foribó. Wa in lam yuzawwijhu fa asaba isman. Biyar ufozokto óibar zodi ma bafe zodi obehela gorí, fuaindóre biya no der de óile, íte zedin guná goríbo, fa asaba ismuhu ala abihi. Íte zedin guná goríbo, ín bekkín ma bafor uore uçíbo bóle, nauzubillahi min zalik. Har uore uçíbo ze? Etolla ma bafottún hoán hók. Ek nombor mazé ki sai nam? Cúndor nam. Dui nombor mazé adob cíka. Yá adob cíkaidde né? Guthi kéla cíkaidde. Ki cíka? Guthi kéla cíkaidde, zuwa kéla cíkaidde, mod hána cíkaidde, gaza hána cíkaidde. Ó musolmanor jomaat ól, kiyamotor maçor mazé fuain une añí edde onollai Allar dorbarot insaf dibo ya. Tin lombor mazé biya. Tin lombor mazé ki? Biya ya. Mor muhtaram buzurg dustó, añára biya goríbar cómot mazé ze ekkán zalimi cúru goijjí. Añára bekkún mozlum namor zalem. Maiyafuaindóre zulum gorídde. Aziya fusár loile, "Ó boin, tui góror bútottu neeli, tui kiyólla de asé engorí beporda solor hozai?" Ya thiya no táile biya no goré de ki? Ki no táile biya no goré de bóle? Thiya sára biya honikka goré né? No goré. Age saá de Malaysia asé né saá, Australia asé né saá, Canada asé né saá. Ya Australia, Canada, America táile íba ki goré de? Allar Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع. Sairgán ciz sai bóle maincé ki goré? Biya goré. Ek nombor mazé لمالها. Hodúne mal sai ki goré? Biya goré. Hodúne ki sai biya goré de? Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jomaat, mal sai biya no goris. Mal sai zodi biya goijjó de óile, añí gorib banai daiyum, gorib banai daiyum." Gorib tuangor goróiya hon? Allah saile hotát tuangor gorí fare ya. Allah saile hotát gorí gorib gorí fare ya. Tuangor gorib gorónor komota asé de añáttu? Añí zodi dhoóñr maincór maiyafua, thiya zodi sai biya gorí de, tuangor óibar lalsi loi biya gorí de óile, Allar kosom tuangor no óibi. Allar nobi formadde, Allah bóle gorib banai dahaibo. Ki banai dahaibo ze? Gorib banai dahaibo, mor muhtaram buzurg dustó. Ar hodúne لحسبها, hodúne hándan sai biya goré. Hodún iba hénmazi sáfor zi. Há? Ki zi bóle? Siyarman sáfor zi. Hénmazi sáfor zi. Allah de hénmazi sáf, siyarman sáf, dóni sáf. Haji sáb, handan sai biya goribi, añí Allah risuwa gori dahaiyum, beizzoti gori, ór górot beraite giyé de eçe kesi fiça diye. Ya gom lage na? Mor muhtaram buzurg dosto, ar hoddún bole لجمالها, cúndor sai biya gore, hodo bazi sóri goille gore goi cúndor. Ki goille gore goi? Ó bái, cúndor sai biya gorile, ibá sóri zadde eçe mobail cek gori sai, sairgua asé ya. Mobailor mazé hoó asé? Tuáñr kintu sát din óile óto hobo de, ar to aró sairgua asé mobailot. Hoó asé? Etolla Rosule formadde, hodúne mal sai biya gore, hodúne cúndor sai biya gore, hodúne handan sai biya gore, ولدينها, hodúne dindar sai ki gore? Biya gore. Rosule formadde, ó musolmanor jomaat, فاظفر بذات الدين, cúndor óilok, tuáñgor óilok, dhoóñr manúic óilok, hala óilok, hala no óile no ók, ibá zodi dindar óiye de óile, dindar sai biya goribi, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Dindar sai biya goille Allah bole duniyait ó cánti dibo, ahérator mazé yó cántir giras banaibo, alhamdulillah. Maiyafua nekkar ón bole yián nize nekkaror alamot. Kiyór alamot ze? Nekkaror alamot. Nekkar maiyafua sai sai biya goro. Cúndor ó, nekkar ó, dabol faiyólla. نور على نور. Ó bazi huzur, nekkar diyan keéngori buziyum? Sairgán adot sai maiyafua nekkar diyan buza za. Hoán zoriya? Ek nombor mazé Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها. Ó musolmanor jomaat ól, nekkar maiyafuain tuáñr de morotfuain ól, ze maiyafuar bútore sairgán gun táibo, maiyafua íba nekkar. الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Allar Rosule formadde, Allah fura duniyaire añár Allah faidar jinis banaiye de. Allah zedin banaiye, ín bekkín añárar faidalla. Mata mani faida uthane ke cis, faida tule de cis. Asman añáralla banaiye de, zomin añáralla banaiye de, rait añáralla banaiye de, zedin banaiyum bekkín añáralla banaiye de. Añárar faidalla, hondarar faidalla? Allattú hono lar de né? No lar. Allar nobi formadde, وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyair mazé zedin faidar cis banaiye, ér bútore beci barik faidar jinis nekkar maiyafua, subhanallah. Fura duniyaittún bare dami, uggúa zehónikkar zodi nosibot nekkar maiyafua dóijje dóile, ki maiyafua asé? Ó bazi ól, 1 lak tiya, 2 lak tiya no táke, táibo no ze? Allah zodi tore en ekkán biyaram diye, ze biyaramor zoriya maiyafuar mohorot besi fela fore, tóile tuáñgori táibo né? No táibo. Mogor nekkar óiye dóile ka? Nekkar óiye dóile íba tuáñr zibon songini, íba jonnotor sáti bonibo, subhanallah. Tóile sairgánor bútottu ek nombor, Allar nobi formadde, المرأة إذا صلت خمسها. Ó musolmanor jomaat ól, nekkar maiyafuar ek nombor gun óilde, ze maiyafua fañs ottó nomaz fore. Fañs ottó ki fore? Ó bazi, sóori goré de íba biya goríbolla sóori di. Íba ek nombor mazé nekkaror bútore goille né? Íba zuhuror azan der diya bolla kot? Íba nomaz forer né? Forer né? Íba zuhuror nomaz no forer, asoror nomaz no forer, hoddé huzur górot aile fori de, éilla uggúa táke sai de, éilla nekkar óiye de íba. Tóile ek nombor mazé fañs ottó nomaz no fore de íba nekkar né bodkar? Nekkar né bodkar? Bodkar. Tóile nekkar bonite maiyafua íbattú ek nombor kiyór gun táa foribo? Nomazor gun. Kiyór gun? Nomazor gun táa foribo. Ó musolmanor morotfua, biya goródde maiyafua íba tiya asé né no sabi, Hándani no sabi, ek nombor mazé maiyafua ibá nomazine sabi. Kine sabi? Maiyafua nekkar óile bodkarore nekkar banai fare. Ki fare ze? Allar Rosulor zomanar mazé uggwá maiyafua nekkar. Fanilla zaile cóitanna manúic uggwá disturb gore, fottín ki hoó, "I love you." Añí tore muhábbot gorí, ar hoór deri. Ek házar disturb gorí gorí táke. Maiyafua ibá nekkar Camir zai hoiyé, Camir zai hoódde, "Ó futuinnar baf, añáre fottín de asé, uitaró morotfua ite disturb gore, ite añáre burailla neká goríbar prostab de." Te zamaiye hoódde, "Yián beci marattok rug, yián kensar biyaram yián." Yián ki biyaram? Yián kensar rug. Kensar rug yiánore hótom goronor ekkán ocud. Yián óilde ki? "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Allah hoódde nomaze manúic ólore tamam buraittú ruke. Ke ruke de? Ke ruke de? Nomaze ruke de. Etór mazé hoódde, bibi, hailla zodi tore prostab de dóile, tui hobi de añár Camir fisottún tottú 40 din foijjonto lagatar tokbirul sáte nomaz fora foribo. Ki sáte fora foribo? Lagatar, ek ottó golileyó no hádibo. Lagatar 40 din añár Camir fisottú ki fora foribo? Ite hoódde, "Macállah, birai faijjí." En asan corot ken dilo, añí to kothin corot dibo buli aijjí. En hoi nomaz fora cúru gorer, nomaz forer forer, "مسجدوں میں کیا مزہ ہے، سجدوں میں جا جا کے دیکھ لو، نمازوں میں کیا مزہ ہے، سجدوں میں جا کے دیکھ لو۔" Nomazor mazé ki moza asé de yián, bazi ól fori so, Amir sáb tará ecrak bad no der, awabin bad no der, tahajjud bad no der, añára foroz sin fori no farir de, ítara eçé moza faiyé de tolla, ki faiyé de? Añára nomaz son foroz fori zair goi, ítara obazi foroz bade sunnot, sunnot bade awabin, awabin bade sura Muluk, sura Muluk bade sura Wakia, ítara inor mazé moza faiyé de tolla, ki faiyé de? Eçé moza asé, fori sa tui ar. Ite hoódde thík asé, forer, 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 forer. Nomaz hoó edin, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Ite nomaz forer, forer, forer. Asté asté dilottú burain dui zargoi, dui zargoi, dui zargoi. 40 din furaiye, rasta bole bodoli félaiye. Maiyafua hoódde, "Ó falana, tui ekkán prostab dili de yián hoi fariba?" Etór mazé hoódde, "Ó maiyafua, añí de asé no buzí, gairullah muhábbot goijjílam, azi óite zibonot no goijjum." Subhanallah. Tar mana gora foijjé né? Mana gora foijjé né? Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Burai gorédde ítare rukibálla 40 din di foçó. Amir sáb tará ibá bair goijjé de rasta ya. Hoódde ze zenakur, íte zena bad no der, ítare zodi bolar zoriye 40 din loi zai, tokbirul sáte nomaz fori faijjó dóre, incállah, íte zena no goribo, zuwa no kélaibo, mod no háibo, gaza no háibo. Kiyá nomazor bútore speed yián asé, nomazor bútore ki asé? 40 dine kiyólla aiccé de yá buijjó né yá? 40 din zodi uggwá benomazi, nomazir fisottú tíaiyóre zodi tokbirul sáte nomaz foredde óile, íba céctho oli bonibo, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, ek nombor mazé fañs ottó nomaz foribi, bou banaito sóot diba, mal no sabi age, hándan no sabi age, íba sóori goróne no sabi, sóori goróne no sabi, no goróne no sabi. Ek nombor mazé maiyafua íba nomazine saiba. Kine saiba? Tuñí nize nomaz no foilleyó, tuáñr góror bibi asé de íba zodi nomazi óiye de óile, hámaha tuñí ki boni fariba? Añára farar uggwá manúic decót tái de, añáre boyan goijjé de. Aijjó asé añárar lamba cé. Íba añárar eçe age video hall accíl. Ki accíl? Kiyór hall ze? Video hall. Ecáror age bát dát duwa háiyore ene zaito óide hoçé zaban gorí video saito. Yá to macállah íba fogoçe fogoçe aigiyói. Yá hoçé aigiyói? Yá de asé fottí ekzonor górot aigiyói íba. Are edún tension. Toi íbattú ekká video sai adot asé zamaittú. Ki sai adot asé? Video sai adot asé. Video sai zettór mazé adot asé, bouwe mana goijjé, no mane. Bou íba en salak de, no manibi, thík asé. Ar din bóle ibá bát tat háiyore biri saibólla zargói, bou zade fisóttu fisóttu ibár fisi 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 zargói. Zaite zaite hoddúr giyé, firi saá de honnúa? Góror gua, tui keçé? Hoó, tuñí zeçé aññí eçé. Tuñí zeçé aññí eçé. Ite hoó de, bazi, tui zodi e obosta goros, aññí zibonot ar binno no zaiyum. Mana gora foijjé na? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Ó musolmanor jomaat ól, fuar bou banaibá diba, ek nombor mazé nomazine sabiya. Kine saibi? Toi nomazine nai to lamba ciyattu Baluhalittu bou anidde, ibá keéngorí buziyum? Dhakor dhakor manúic ólottú fusár loi beya, ibar ma nomazine, hála nomazine, boinar uggúa biya di diba, nomazine saiba. Ek nombor ki? Nomazor gun asé de ibá nekkar ne bodkar? Tóile ze maiyafua fara fara dhong dhong gore, ze maiyafua fara fara gúrafira gorat táke, maiyafua ibá nomazor thaimot duanot, maiyafua ibá nomazor thaimot zodi bollokot, maiyafua ibá nomaz forer ne osai? Forer ne? Tóile maiyafua zibar bútore nomaz nai, ibá zodi tui thiañ sai biya goros de óile, Allar kosóm, ibáttu nekkar fua bair no óibo, ibáttu gunda, canda, modkur, yabakur, babakur, ibáttu zati zuati fua bair óibo de. نتیجہ کیوں کر اچھا نہ ہو جب تک کمال اچھا نہیں بویا تخم اچھا تو کب پاؤ گی پھل اچھا۔ Lukman Hakim alaihissalatu wassalam, Urdu dusuri mazé ekkán gótona leikké de. Uggúa jahelor átor mazé bóle ham gorér. Kiyór átot? Murokkó jahelor átor mazé. Ibá to nekkar manúic Lukman Hakim alaihissalatu wassalam. Ibáre de asé ki goittó sar? Ibár ham ín ibáttu gom no lar, ibár adot ín ibáttu gom no lar, ibá sob somoi burai gorát táke, musolmanor ham buraittú rukon, aññí uggúa gulam, ibáre aññí buraittú keéngorí rukiyum? Tóile mouka tuar, tuar, tuar. Eddin hoódde, "Ó Lukman, zominor mazé zaiyóre hodún giñu cíçi de goi." Ki cíçi dite hoódde? Ibá hoódde mouka faiyé. Ibá issá gorí zuari hodún loi zai cíçi di. Ki cíçi diba lage de? Dite hoiyé de ki? Giñu. Giñu sino no ze? Giñu cíçi dite hoiyé, cíçi diye de ki? Aiyóre fusár lodde, bála gorí cíçttam na? E bála gorí cíçti. Cúndor gorí bekkún ham mariyóre ki di? Cíçi di. Hoódde óile, ói. Roiyé, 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 fagi borot óiye. Ó girós bóle eddin saibór lagiyé. Zai saá de ibár bíça, ibár zomin zeddúr asé, eddúr aga gura. Ín giñu nai, bekkún zuari. Giñu zagar mazé ki? Zuari. Eçé giñu táa foittó de, yá ki ói giyói? Guccá keka uçé beci uçíbo. Ibá zodi aró jahel óiye de óile, murokkó óiye de óile, guccá beci uçíbo na hom uçíbo? Beci uçíbo. Dhaikké Lukman Hakim, "E Lukman, ikká ai. Aññí toré no hoi né, giñu cíçibolla, eçé ki ká, zuari ká dahá zar?" Ibá hoódde, "Girós, one tension no goijjó, tension no goijjó." Hoódde kiyá? Ín giñu no óileyo, zuari dahá zaileyó, mogor dahá ín haçiyóre góror mazé loi zaibói, sób bekkún giñu zaibói, giñu zaibói. Buijjó né yá? Ín ene dahá zadde zuari, mogor górot loi zaibói, sób bekkún ki ói zaibói? Aró uçí bóle uçá, ite en ken manúic a? Goijjó de goijjó duc, hosúri goijjó de goró. Aró cíkar no gorí, aró zuarire giñu banadde na. Etonor mazé Lukman Hakime mouka faiyé, hoódde, "Girós, yián aññí onottú cíkki de." Hattú cíkki de bóle? Keén hattú cíkki de uçá? Hoódde, "Yián aññí tuáñttú cíkki de." Keén cíkki de? One yó duniyar hóraf ham bekkín goríba de. Duniyar dase hóraf ham, najayez ham, bura ham bekkín goríba de. One acá goré de jonnot faibar. Acá goré de kiyór? Jonnot faibar acá goré de óile, one zodi bura amol goríba de, one duniyar mazé edin hórafi goríba de, one zodi jonnot fadde óile, aññí Lukmane giñure, zuarire giñu ká banai no faittám, subhanallah. نتیجہ کیوں کر اچھا نہ ہو جب تک کمال اچھا نہیں بویا ہے تخم اچھا تو کب پاؤ گے پھل اچھا۔ Bála dana no ruile bála gula no fa. Faibo né? Kiyá ze, Ó musolmanor jomaat ól, suwa zodi ruwat dóile bala gular acá no goris, yá yó benomazi maiyafua zodi futor bou aníba enot dóile, benomazi maiyafua thiañ sai, benomazi maiyafua sóri sai, añár fua boiçát hái faribó, eilla zodi benomazi sai enot dóile, ibáttu bair óibo de ibá, honodin nekkar no óibo, bodkar óibo de. Ki óibo de? Ki óibo de ze? Ibrahim Adham, nam fúinno no ze? Boro Allar woli. Ibár dilor mazé bóle Allar dor foida óiye. Allaré hoó de, "Ó Allah, tui hoçé asós, ekká dahái de zana." جلن تو نے دی ہے میرے دل میں یا رب، جلن کی دوا پلا دے خدایا۔ Ó Allah, tui hoçé? Ekká dahá de zana, añí aiyóre dahá goittám, honnót asós, en gorí gorí táki. Allah Rabbul Alaminottún Hozorot Ibrahim Adhamore Allar céctho woli banaibálla monca óiye. Eddin bóle ratiya e dhak firai firai roiye, Allar feresta uggúa aiyóre, en gorí gorí ki zonora? Mani salor mazé ki hoçer fán gorer. Ibrahim Adham rahmatullah alaih nili saá de, ettór manúic uggúa salor uore de asé, ikká dikká duñrer. Ibrahim Adham dak der, "Ó gateman, hoçé asós tui? Gate kúla niki? Sur uggúa salor uore." Ettór mazé ibá, "Ó do bacá sab, añí sur no." Toi ki? Añí uggúa Dimiskor manúic. Kiyór manúic bóle ze? Añí uggúa Dimiskor manúic. Añáttu uggúa uth azi giyói de, uth foidde. Ibá hoó de, "Tui de uçá 14 lombor bekuf le. Uth azi gile salot tuwa de no, maincór urat tuwa de, hamarot tuwa de, murat tuwa de. Tui uth azi giyói de, uthore salor uore tuwaile kiyamot foijjonto fabi ne?" En hoiyér ar ibá hoó de, "Bacá sab, اگر جا نیا بمن شتر را، که بر تخت کجا یابی خدا را." Ó bacá sab, اگر جا نیا بمن شتر را، که بر تخت کجا یابی خدا را. Añí zodi salor mazé uth no faidde óile, one Allaré tuar bóli ói, bisánar mazé goijjai goijjai Allaré no fabi. Allaré zodi faito mone hoó, cáhi tokta cúri diya foribo. Keén hoó ze? Yá yó musolmanor jomaat, nati dasa hafez banaiyum, moloi sáb banaiyum, mufti sáb banaiyum, mastor sáb banaiyum, injiniyar sáb banaiyum buli hoi, natir moza háito sódde, bou ainno diba zodi benomazi óiye dóile, benomazi maiyafuattún honodin nekkar fua gula no dóre. Dóribo né? Etolla ek nombor mazé bou banaibá de maiyafua íbattú kiyór gun táa foribo? Kiyór gun táa foribo? Nomazor gun táa foribo. Dui nombor mazé, وصام شهرها, nomaz foribi foribi, Romzanor ruza yó raká foribo. Dui nombor kiyór gun táa foribo? Ruzar. Kiyór gun? Ruzar gun táa foribo. Ruza foillí, nomaz foillí, no háribo, aró laibo. وأحصنت فرجها. Ó maiyafuainor jomaat ól, tin nombor mazé forda gorá foribo. Nomaz fora zilla foros, ruza raká zilla foros, hoj gorá zilla foros, eilla musolmanor maiyafuar uore forda yó foros. Kiyó foros de? Forda mani burha gaat don né? Burhar nam forda no. Burha gaat dili duniyair ham bekkín goillí forda óibo né? Burha gaat diya forda kiyólla? Gíra diya forda kiyólla? Kéti no háibolla. Ki no háibolla? Gíra dili, obazi sóol uggúa goli óre, kéti aga gura hái félaiye. Gíra ham diye né? Burha gaat diya forda ki no háibolla? Kéti no háibolla. Tui zodi burha gaat diba de, genda bak golot dóile, keén hoó ze? Tor mor muhtaram buzurg dustó, burha gaat diya ham no óibo. Ó musolmanor maiyafua, Allah formar de, وقرن في بيوتكن. Allar ek nombor ain óilde, ó musolmanor maiyafuain, morotfuain de baáre táibo, Allah tuáñra maiyafuaindóre banaiyé de górot táibolla, yián hár ain? Allar ain. Tóile górottu no neilde hoódde né? No. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó maiyafuaindór jomaat ól, górottu neeli faribi, mogor beporda óiyore no, aiyami jehalotor maiyafuaindor dhoilla no, córiyotor buhagat di, tor dase mohoroma tolor fuañti, zeçé mone hoó eçé zai faribi, mogor bemohorom morotfuain no táa foribo. Yar maa boin gorottú neledde burha thík asé, mogor fuañti uggúa zadde íba honnúa? Íba Abdul Kader Jilani né? Eén zaga gosái dódde, ítara eén amanotdar buijjódde. Cíyalor ekkena bazi kura sói dór. Bilaire fua namaz sói diye bar noónne. Mar muhútaram buzurg dustó, porda gorá foredde gunáttun basibálla. Kiyólla eénottún né? Mar muhútaram buzurg dustó, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formádde, "لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان." Ó musolmanor maiyafua morotfua, ze zagar mazé uggúa begana maiyafua ar uggúa begana morotfua, tin lombor mazé zaga yíanot cóitan táke. Ki táke? Etolla tin lombor gun maiyafua íbar bútore porda asé né saá foribó. Ki ze? Ene rasta rasta duñre, hotóra uda markete markete duñre, zar mone hoó tar fuañti zagói, en óiye de óile, maiyafua íba nekkar no, éilla maiyafua górot anile, bou fua honódin cánti no faibo. Cánti faibo no ze, yar zonor bou ar zonor goi, har golo hone zar goi, isab sára ki bazi. Hoddin bade gúri ari ali ite ódo ódo rakér. Hoilla begairot boli ki goi dikká na. Isab sára ói giyói de hoidde, har gole hone zargói, in isab sára ói giyói de, Allahu Akbar. Éilla kene hosora boni gilam boi. Mar muhútaram buzurg dustó, tin lombor gun maiyafuar bútore pordar gun táa foribó, kiyór gun? Pordar gun táa foribó, porda. Sair lombor mazé وأطاعت بعلها, cámir etaat gorá foribó, hoón? E sairgán gun zodi táa de óile íbare bou bano. Kiyá? Íbattú zodi bou bano de óile, Allar nobi formádde, "خير من الدنيا وما فيها." Ze maiyafuar bútore sairgán gun táibo, ek nombor nomazor gun, dui nombor ruzar gun, tin nombor de asé pordar gun, tin nombor ki? Pordar gun, sair nombor mazé cámir hotá manar gun, cámir etaat gorár gun. Íba aijjó biyó no goré, cámir hotá mane keéngorí buijjúm, íbar maar ikká sa, íbar maye bafore zalar né sa. Kiyá ze, maye zodi bafore zalar de óile, buzibi íbaye tor fuare zalaibo. Íbar ma nai, boinore só, bor boin diye de íbare só, bor boine zodi zamai loi cúkkot asé de óile, zamai zikká zaito ikká za de óile, no noile de hoó no noile, no zaito hoó no za. Cámir etaat gorór de óile, tóile íbaye goríbo. Allar nobi formádde, sairgán gun táa de óile, maiyafua íba, الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Íba óilde nekkar maiyafua, e nekkar maiyafua biya goríbi, íbattún bair óibo de bála gula dóribo. Íbattún ki fua bair óibo? Bála fua bair óibo. Mar muhútaram buzurg dustó, onora zedún son, duniyar mazé zedún bála manúic duniyar mazé dahá zar, ítarar itihas son, ma bála de etolla. Ki bála de? Honó hórom maiyafuattún bála fua honódin bair no óibo, noóile Kuran hádis misá fua foribo. Etolla mar muhútaram buzurg dustó, Allah pake formádde, tuáñra nize yó jahannamottún basó, tuáñrar foribarore kiyottún basó? Jahannamor oinottún basó. Jahannamottún basó mani, tuáñra nize yó Allar etaat goró, tuáñrar fuzzíaindóre yó Allar etaat gorábo. E gorór de óile jonnotor giris boniba, subhánallah. Etolla mar muhútaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine añára beggúnore hás gorí hoiyé din mozin amol gorí, hás gorí añár maa boinaindóre forda goríbolla Allah toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.